Hola amigos, ¿cómo están? Meie oleme Hispaanias. Joll lendad lihtsalt ottu pead. Kurat, me unustasime tankida meil. Like this is the most bullshit call ever. Mis siis siin tripi peal juhtus? Algus oli suht mõnus. Sõitsime Tallinnas, saime kokku lennuki peale, sõitsime Vilniusesse, seal tiksusime natukene ja siis jõudsimegi Barcelonasse. Welcome to Barcelona, Italy. Ja nüüd tuleb edit. Eiffelitorn. Kolossum Eiffelitorn. Barcelonas trippisime siis ühe väikse mersubussiga, jõudsime lõpuks siis Trinity workshopi, kus siis buss meid ootas. Buss. High lifer on ta praegu. Näe, kuule, Harri auto on ka siin ja. Ja me vaatame seda bodykiti fitmenti ja vaata seda sükest vahete asja on ju. Ja siis teiseks, kui originaaltiib istub nagu siin kohas, siin on see piilari osa, siis istub nii palju üle. 46 jah? Trabant. Vaata tegelikult kõik need vahet, vaat seda vahet. Ja. Keevik. Taga kõik need on. Enne seda trippi siis, ühesõnaga kui Oll selle bussi sinna viis, tal juhtus siuke asi, et küljeuks siis tuli lahti ja siis võttis tuule alla niimoodi, et kui see uks on nagu siukse kujuga külje pealt, siis see uks oli niimoodi. Õnneks Trinity mehed said ukse õigesse kujusse. Ehk siis meil algakski see tripp sellega, et me remontisime veits bussi veel. Uks ei jäänud korralikult kinni, aga saime sellega hakkama. Ehk siis uks peab natuke üles liikuma, seda me ei teadnud, aga saime selle fiksitud. Ukse saime ilusti lukku. Siis oli siuke värk, et sees ei töödanud mitte miski. Voolu ei saanud ja kööki polnud ja midagi polnud. Ja siis selgus, et inverteriga seotud probleem oli. Õnneks meil seekord on kaak kaasas. Mihkel vaatas ka seda olukord üle. Lõpuks oli testrit vaja, saime testri. Tüübid mõõtsid, saime teada, mis viga on. Aga arvatavasti viga tuli sellest, et me unustasime konditsioneeri välja võtta. Ehk siis selle õhksuspumba nii-öelda. Ja Oll sõitis siis aku pealt sellega ja see kärsatas seal sees ühe kaitsme läbi. Ja, me keerasime selle lahti. Ta on vist ees. Siin sees on 2 sellist. Mina vajutasin. Mõlemad on läbi põlenud. Ja kas peaks upgrade ima suurematele fuse'idele või teeme juhtmega lihtsalt sillad peale? Me põletame maha selle terve asja. Ega ta enne ka ei töötanud ju. Aga käib rutsin autovahes, ostub kaitsme. Jaa, ostame kaitsme. Jõudes siia Madriidi, tahtsime poodi minna ja siis sinna ühte kohta oli siuke betoonist saar valatud. Mis sa tegid, Oll? Sõitsin võidid on objektil praegu, panid just ühe siia äärekivi, kus on värske betoon. Ühtegi hoiatusilti ei olnud. Sõitsid üle? Riikusin hobi ära. Lähe vaatame. Aga see on bussi all. Ai. Meile tundus, et see on valatud juba ammu. Võib-olla oli ka. Aga see oli nii õhuke, nii et kui Oll sellega bussiga üle sõitis, siis seal oli suur auk alles. Vaat seda. Betoonas vajus. Teeb pilti, vaata. Jaa. Ega come on, silti ei ole, näe, siin on sildid, ära mine. Nii et jah, me lõhkusime Hispaanias juba ühe betoonsaar ära, ärge kellegi öelge, küll nad seal objal hakkama saavad. Aga vaata hinna vahet 17 senti või 46 senti. Mida? Mida sa teed? Aga arvime, et Mida sa teed? siin pole ka vett veel. Mis see on? Toores kana, see tegi jält. Ma räägin, me jõuame Eesti tagasi, uuesti kapremi tegema. Ma ei oska midagi öelda. Teil kukkus igatahes. Tahtski liigutada teda vaata originaalkoha peale. Ja meil kukkus kõlar alla. Ei takista valli. Keegi ei näpi midagi. Luigele. Tšau, Kevin Luige. Sa näed mind nüüd YouTube'is. Ja nüüd saime asjad üles ilusti. Tuul on päris hull. Toodi meile siia lisaraskusi. Praegu kõik püsib. Siukene uus setup on meil siis selles mõttes uus setup, et meil on nüüd telk teise koha peal. Natuke pöörisime ringi, et vaatame, kuidas see meile meeldib. Et buss on nüüd kõikide telkide taga. Ja täna on siukene hõljumise päev. Käime pesus ära.
vaatame niisama ringi ja homme hakkab siis lisatrennipäev. Teeb tähtsad tööd. Objekti jutt. Nii, üks vend on meil siin. Kermotiiv saatis hooaja alguses meile kastid nagu ikka peale hooaega või tähendab hooaja alguses ja ühtlasi pani ta selleks aastaks kaasa väga põneva siukse üllatuse või kingikoti. Me ei ole veel tegelikult neid avanud. Õigemini ühe olen, ma avasin, see oli Itaalia. Igaks etapiks ta on pannud meile mingi siukse ägeda pakikese kokku. Itaalia, mis meile siis kokku pandi. Kohvi me joome iga hommikul ja Red Bull mustika, soome keeles mustika. Nii et see oli meie Soome üllatuspakk. Vaatame, tõmbame siit Espanjooli lahti kohe. Siin läheb seda vaja, siin on palav. Väike geisha. Nii, see on jumala hea kusjuures, äge. See on päris hea, jah. See on äge, jah. Vaatame, when things need fixing. Praegu näiteks Kaido fixib seal autol midagi. Tegelikult ta teeb tšekki. Aga vaatame, äkki tal läheb midagi siit vaja. Kaidolt saame kohe küsida. Läheb ikka vaja. Duct tape'i läheb vaja. Sa räägid liiga palju. Vaat seda. Nipukad. Need ei ole mitte kunagi vähe. Ja soonikplaastrid. Aga need, ma arvan, on mõeldud Mihklile. Et ühesõnaga, siin on, kui ise haiget saame või meid on vaja fixida, siis on meie jaoks ja ka auto jaoks. Nii, avame ühe veel. Stay fresh all season long. Mis sa arvad, äkki mingi šampoon või? Ma arvan, see igipulk. Shampoo. Näed. Sheet Mask Brave Panda. Ma arvan, et see kindlasti Kimsile väga meeldib. Siis on Listerine Total, suu loputusvesi. Väga hea. Ja ongi. Mis sa pakkusidki seda igipulka või sina pakkusid? Mina pakkusin. Ongi igipulk. Aine. Näed, ja siin läheb vaja ka. Nice, tiimi peale, kõik kasutame. Vot, jumal äge. Aitäh, Kermotiiv ja ühesõnaga võtame iga järgmine round, vaatame, siis avame ühe paki. Ja kogu selle paki nimi oli Drift Masters Survival Kit. Nii et väga äge. Just tuli koosolek, kui eelmine aasta tohtis siin siis Outside Zone 6 ja 7 panna ratta siis curbi peale, siis see aasta seda tohib, aga see on -1. Ja nad isegi ütlesid seda, et kuna see rada nõuab justkui seda, et see flow on nagu parem, kui sa lähed sealt 6. ja lähed 7. et sa võtad selle nii-öelda laiema kaare sisse, siis see -1 on isegi parem mõlemast võtta kui see, et sa sinna ei lähe, aga sa kaotad sujuvuses ilmselt, ehk siis sealt tuleb sulle suuremad miinuspunktid. Ja muus osas ma ütleks, et mingid väga erisusi ei ole. Siin on lihtsalt see, et radadel on märgitud ära mingid kohad palju, et kui sa oled nagu kas siis mingist kastist seespool või mingist kastist väljaspool, et palju neid miinuspunkte nagu tuleb. Seda on see aasta lihtsalt sisse toodud. Nii et me oleme grupp B-s. Grupp A hakkas just pihta. Saame tund 10 on täna siukest vaba treening aega. Usun, et saame täitsa siuksed korralikud 4-6 ringi teha. Nii et paneme ennast valmis selleks. Peale Itaaliat muutsime veel natukene siin koha peal sillaseadet. Meil on mingi info olemas eelmisest aastast, me oleme kirja pannud, nii et ma arvan, et meil on hea algus, base setting.
kuradi vara viskasid sisse nagu, et see natukene, kuradi mina viskaks natukene hiljem siia viimasesse. Aga siis läheb see nina jällegi kõik kaugeks. Väga, väga good on. Selles mõttes on tõesti, sõit on hea, tunne on hea. See, et seda seina siin ei ole, see annab ka natukene siukest kindlamat tunnet, et ühesõnaga ma arvan, et kohe esimesest ringist saati oli juba oli hea. Siuksed fine tuningud, Kaspar ütleb, et natukene siit, natukene sealt timmida, aga siin ongi see, mis ma ennem ka ütlesin, et see 6 ja 7, ma ikkagi kasutan seda rumble strip'i, siis on mõlemast on -1, aga kuna see on nii palju, see joon joonistub palju paremini välja, siis ma arvan, et me jätamegi nii selle, et me võtame need nii-öelda 2 miinuspunkti lossi. Me oleme järjest siin lihtsalt kütnud, siin on hea, järjekorda üldse ei ole. Paned rehvid kütuse ja lähed korrasti. Et korra tõmban ise hinge, auto saab korra jahtuda, kuigi ta on super tubli, kõik tembid, asjad, kõik on bueno. Nii et lähme kohe varsti, teeme 2 ringi veel, siis meie grupil saab aeg täis. Kurvi minnes siis ühesõnaga läbisin viimast kurvi ja siis esiratta alt lendas siukene kuradi see rehvi jull lendas lihtsalt vastu pealt. Midagi kaotada pole ju. Paremaks ja ka halvemaks ei tee. Ja õnneks on kiiver ka. Trennid läksid siis hästi. Tuleb tõdeda, et Ollil on ikkagi hoog on sees, et esimeses kurvis oli mõnus. Ei olnud seda rooliga sükest mängimist, et siin kohtunikud ütlesid ka, et kui sa rattad ikkagi sirjaks lähed, siis ikkagi läheb sükene understeeri alla vaikselt juba. Nii et suutis ilusti seda nurka hoida. Ja siis siin kõrval, meil on Marko on siin kõrval. Marko on siis kõigi põlvameeste lemmik, sest ta sõidab vaagiga. Tal on see 1.8 A ja B või ma ei tea, mis need mootorid on. Aga väike klapike kukkus tal alla. Aga pole hullu. Uus mootor on tal olemas. Siit väiksest mustkunstniku kapist tuli see välja. See väike mootor, uus karter all juba. Ja kohe vennad viskavad selle peale. Et üks eelis selle väikse mootoriga on, et mootori tõstukit pole vaja. 2 tõstsid välja, 2 viskavad selle peale. Lego kokku tagasi ja läheb edasi. Aga ta ise on üllatavalt rõõmus kogu selle asja juures. Jah, ühesõnaga me hakkame lebotama. Poisid vaatavad auto veel üle, vaatame logid veel üle. Neil läheb siin natuke veel aega ja juba näemegi homme. See on juba seiti mure. Ja me oleme ikkagi praegu Drift Masters, mitte D1 Japan, nii et relax. Roger. Sa jäid nagu magama gaasile tulekuga või? Mul polnud antiläägi sees. Seda sa siin käega veel küsid keset kuradi sirget. Jaa, ma mõtlengi, et kas mul oli käik vale, siis ma hakkasin käiku kontrollima. Siis ma sain aru, et pole antiläägi sees, siis ma panin seda vahepeal sisse. Ma ei oska millegi üle kurta ega nuriseda. Sain praegu ainult viimases trennis teha liide ja 2 liidi, ühesõnaga kui ma teen teist liidi, siis ikkagist ringi lõpuks saab rehv, saab otsa, siis läheb libedaks. Aga esimesel ringil, ehk siis praegu eelviimane ring, see oli spot on. See oli tõesti nagu, seal ei olnud mitte millegi üle nuriseda. Ma arvan, et nii et väga sükene tugev treening, viimane treening ja siit ongi hea kvalli otse minna. Et rada on meeles, kõik on meeles, mida peab tegema. Ma loodan lihtsalt, et praegu väike see närve hakkab ikka, see on normaalne, mis tuleb sisse.
aga siin rajal on päris palju väljas käidud ja mingid õlid ja asjad on maas. Lihtsalt ma loodan, et mingit üllatust ei tule, et läheb libedaks või midagi, et kaob alt ära, aga ma lähen ikkagist panema. Ma ikkagist tahan kohe esimesega ikkagist kindlad punktid alla saada. Nii et midagi me tagasi ei hakka hoidma. Jah, nii ongi. The man that stood on the top step on the podium at this event last year, can he replicate that here in 2026? And we definitely hope to. He's looking cool, calm and collected. Yesterday when we had a chat with him, Jacob, but what is he feeling right now? He's in the car and the pressure cooker's turned up as Randalou flicks that car to outside zone 4 on the throttle nice and early. Randalou drops out of the outside zone a touch early. Puts the back end towards that qualifying line, fires on big angle as Randalou stands on the accelerator, looks for that final outside zone and across the line. Üldiselt hea, neljandast tulid natukene vara, tulid välja, et kast oli natukene pikem. Ja ma neljandast sain ise ka aru, seitsmendast ma arvasin oli parem, aga okei. Part of our intro video, and we had a lot of fun with him and his crew down there. He was feeling confident, an 80.7. Judges not liking it as much though. Trying to see. Ma tegelikult arvasin, et tuleb rohkem. Me arvasime ka. Me arvasime ka. Kurat, mina arvan rohkem oli. Ei, ma oleks ise roolis, ma vaatan järgi, aga... Ei, me ikkagi arvasime veidi rohkem, kui sa said, jah. Okei, natukene vara, ma saan aru. See oli jumala hea, see oli jumala hea. Kas siin ei ole seda? No siin on ka. Kas see ei ole suur viga? Ei ole nii suur viga. Ei, nad ütlesid ühe punkti võtavad maha, kui üle läheb. Jaa, ühe punkti võtavad maha. Kuidas see 8 kentsa ei ole? 20 punkti kaotas. See ei olnud 20 punkti miinus. Näeb, perfektne, täpselt joone peal. Siin ka, Täpselt, järgmine ja siin ka. täpselt joone peal. Mis fucking moodi see 8 kentsa ei ole? Ühesõnaga 4 oli liiga vara välja Ei, ma saan aru. Aga see ei ole miinus kuni 20 punkti, kui teine veel. ja 6 oli -1. 8 sellist. Ja vaata nüüd seda sõitu, ta saab sust rohkem punkte. See ei saanud seda nii. Siin oli wobble, ja algus olid sees. ei olnud nii sügaval. Samamoodi Katas sai Seda ei saanud see käsa. Ja ta sai rohkem. sai rohkem punkte. Täiesti. Aga salvesta need 2. Täiesti. Kuidas see võimalik on? See gameplan sul on siis nüüd? Lähed vihaga või? Lähed vihaga või lähed... Ma ei teagi, mida ma tegema pean. Vahet ei ole vist, kuradi punkti ikka ei saa ju. No ma viskaks alguses natukene joonele lähemale, on ju. Tšut-tšut. No okei, see oli mingi... Ja natukene. No, tšut-tšut. No me proovime niimoodi, et sa sõidad selle 110 punkti sõidu, siis saad lõpuks 82 kätte. Ehk siis alguses viska rohkem joonele, on ju. Siis neljandasse võid natukene änglit rohkem, kui saad. No sealt muidu tuleb välja vaata. No siis ära viska. Kui saad, siis viska ja kui ei saa, ära viska. Ühesõnaga, ma arvan, et äkki peab sõit siuke olema, et meil oleks nagu hirmus vaadata veits, vaata. Võtta, et sa oled seal. Jaapanis. Ja kui kohtunikele ei meeldis, fännidele ikka meeldis. Kui kohtunikele ei meeldis, fännidele ikka meeldis. 86,5. Empezaron en el campeonato de Irlanda. Y Voy ahora spin. pues la Mina cedido arvan, su posición a su hijo, que la verdad que le ha salido también ta on vaimselt hetkel selles kohas, kus ta võib tõenäoliselt kas teha väga hästi või siis täiesti kuusse keerata selle sõidu. Oli hea! See on hea, et meil on usku temasse. Meil on väga palju usku. Meil on, muidu me ei oleks siin. Place now, and he will be facing off against Viensek as it sits. But what can he do? The man was on the top step of the podium here last year. Hammers through the gears, flicks that M50 Turbo BMW E46 to angle. It's a nice line at the moment. A big aggressive flick across the circuit as Randalou, the Estonian, stands on the throttle, looks for that inner zone, perfectly collects it. Randalou, last transition done and dusted, but can he pick up the inner? He certainly can. Last outside zone and across the line. Yeah, I think. Well, there we go. Score drops in. Where will it be? A 90.2. He pushes Spossop down and replaces him.
oleks võinud rohkem olla. Nii et Tarmo, David ja Ras, meil on vaja juttu öelda. Ütle otse, WhatsAppi võid öelda otse, mis tahad öelda. Ma ei tea, tegelikult ma pean järgi vaatama, roolis tundus parem. Lõpus oli üks wobble, sellest võeti ka midagi ära. See wobble tekkis sisse, sest et ma siduriga hakkasin korrigeerima, muidu ma oleks sõitnud ninast välja. Aga ma arvasin rohkem. Ma ei tea, võib-olla see on aus, aga ma pean järgi vaatama. Praegu oli 6. No jaa, aga ma sihtisin esimest. 6 ei ole hea, kui sa mõtled esimese koha peale. Filmid mu saarekest. Operaator Kaspar. Ikkagi. No normaalne, jah. Sa olid 31 ja nüüd järsku 6, et mida sa ära jonnid? Sa olid 31 ja nüüd 6. 31. taustal. Jaa, see oli viimane ja sealt rohkem sa peaks kukkunud niikuinii. Ei, 31 jäi. No okei, selles mõttes hüpe on hea. Mis sa praegu ütled, kus mingid punktid jäid? Mina ütleks, algus oli vobli. Minu jaoks oli kõige suurem asi oli see, et kuidagi tundus nagu ei tundunud piisavalt agressiivne. Et jah, safe paistis. Mul oli 4. oli see, et ma sain juba aru, et ma hakkan uuesti nagu vaikselt ja siis ma hakkasin vasakuga ennast seal üleval hoidma. Et see viimane poole vahetus, see kus sa nurka vist, see oli ka nagu ei tundunud nagu siuke nagu gangster vaata. Ja siis kui sa sealt viimasest ninast läbi sõitsid, siis droonikaadrist on näha, et auto teeb nagu väikse korrektuuri. Et päris niimoodi ei olnud, et nagu läheb kraavi, oi läheb kraavi, aga oli siuke mõnus. Peale seda esimest ma olin küll päris, ma olin selles mõttes pissed off, et ma nägin mingit, ma võrdlesin näiteks Nick Nakiga. Ta pani mööda kastidest. Ta sai stiili änglidest jõhkrad punkte, joon oli jumala pekkis, see täpselt nii oli. Ja siis ma vaatasin, et kurat nagu... Tarmo, ma kutsusin Lauri välja, et sa pead väga korrektne... See Lauri käis ka veel kirja peale. Kurat, see küll hea ei ole. 36, esimesest sõidust said minu käest 50 punni joone eest. Kõige rohkem tuli maha 6 punni võtsin kuskilt maha. 4, seal sai olnud praktiliselt üldse. Lõpus tuli välja, see oligi täpselt 4, see oligi viimasest osast tuli täitsa välja ja sellest tuli 6 maha. Muidu on võetud maha 1, 1, 1 ja peale 6. olen ühes võtnud veel maha 1. Üks oli tavaliselt, kas see oli näiteks. 7. oli Rambelist -1. Sellest võeti maha, see oli 50. Ja teises oli minu poolt 55 ja commitmenti eest oli mõlemas sõidus 4. Commitment oli hea, aga noh, mitte nagu ultraraju, aga siis teises sõidus olengi maha võtnud niimoodi, et 1, 1 ja 1 ja siis kuskil kohas veel 2, ma ei mäleta nüüd peast, mida see 2 oli, see pidi ka mingi varem välja tulemine olema või mingi muu selline asi, mida me saame vaadata. Et 55 oli teisele sõidule ja 50 oli esimesele. Praegu edasi. Vabandasin välja ära või? Poole tunni pärast saab süüa. Olen prae välja teeninud, aitäh teile. Lõppkokkuvõttes, palju sa improve'isid esimese ja teise sõidu vahel? Palju punktide vahe oli? 10 punkti improve'i on parem kui see, kui sa kuskilt üle küpsetad räiged. No algus oli nii messi, et saad aru, seal lööb hindamisega nii paigast ära, mingid vennad lihtsalt mähivad seal nulle üle raja, mingi sodi täis. Ja siis sa ei tea seda average'i. Sul ei ole mingit referentsi, no sealt tule nagu mitte midagi. Et tegelikult see teine ring ja üldse lõpupoole, siis läheb asi nagu tegelikult päris palju lihtsamaks, siis on juba referents paigas, siis lähevad punktid omavahel ka palju ühtlasemaks. Ja homseks esimeseks vastaseks on meil Jakob Krull. Siukene huvitav on see, et eelmine aasta siis täpselt samamoodi top 32 me temaga vastamisi läksime. Nii et siit tavapärane selline edasine käik, kus me siis analüüsime kvalifikatsioonisõite temal Kaspariga koos. Vaatab, et mis need tema siuksed erisused olid või kuidas ta midagi äkki tegi teistmoodi, et arvestada lihtsalt tandemsõidus. Homme paneme full võistlusmoodi auto ja hakkame otsast minema. Tänase kvalli tulemusega igati rahul. Nii et kütame homme edasi. 4. päev siin Hispaanias, teine siis päris võistluspäev. Hommikul oli koosolek ära, tandemite koosolek ja kohe 10 minuti pärast hakkavadki juba tandemi trennid. Nii et meie olen valmis, auto on line-upis, Old tundus ka valmis olevat. Nii et vaatame, hakkame stopperiga aegasid võtma ja vaatame, kus kohas me omadega oleme.
kohas ise Käsperiga jõnksid sisse ja ma jään kohe Käsperiga maha. Ehk siis ma ei tohi seda teha, ma olin natukene valel joonel. Muidu saaks tegelikult kätte küll, kui neid Käsperi kohta ei oleks. Auto on kiire, aga praegu teine nina ei naks kaugeks, aga auto on ajaliselt on okei. Ja Kliit vana tahab Kaidole tööd teha, hakkas siin toksama. Ja viimases toksas jah. See oli nii mõnus pehme, mulle meeldis. Ma lähen ütlen Kliendile, et järgmine kord proovi ikka tugevam. Üks väike asi, mis ma palusin kaugelt muuta, ma olen 2 korda failinud. Ma vajutan antiläägi sisse, aga seal on nagu see värv muutub, kui ta läheb nagu sisse. Aga see värv on niisama, et ühesõnaga ma ei erista ja siis ma ei ole aru saanud, kas ta on sees või ei ole. Et ma vahepeal, ühesõnaga muidu ta on kogu aeg käe sees ja siis paar korda on juhtunud niimoodi, et kus ma olen nagu, tegelikult mul on ta sees olnud ja siis ma ei tea millegi pärast ma lülitan ta välja. Kuidagi, ma ei tea, kas pea oli laiali või midagi. Siis ma raja peale alles lülitan sisse, siis ma palusin Kaagil, et ta muudaks selle värvi nüüd siniseks, et siis ma eristan. Aga muidu all good. Mis seal line-upis oli ka? Mis line-upis põnevat ütles? Line-upis oli üks väga põnev seik, kordus täpselt sama, mis eelmine aasta. Ehk siis ma läksin, auto oli line-upis, me olime siis enda esimese top 32 vastase kõrval ja pidime siis chase'ima teda. Ja siis tal keegi tiimikaaslane tuli ütles, et kuule, et kas sa saad auto eest ära liigutada? Ühesõnaga, et me lähme nagu minema siit. No ma sain aru, et nad ei tahtnud liidis olla. Ma ütlesin, et ei, et noh, praegu on nagu auto oli mul ees ja auto oli mul taga, et noh, mul pole nagu kuhugi minna, ma ei saa nagu edasi tagasi. Ja siis läks minema, tuli autost tuli uuesti tagasi. Siis ütles, et kuule, et ma ajasin järjekorra sassi, ma pidin tegelikult olema siin chase'i positsioonis, et vahetame positsioonid ära. Ma ütlesin, et unusta ära, et kõik on juba nagu, me oleme siin, no. Et sa valisid liidi, ma tulin chase'i ja nii ongi, no. Ja siis läks minema ja siis tuli 3. korda tagasi ja ütles, kurat, me unustasime tankida, meil on paak tühi, et ma pean minema boksi tankima. Ja siis meie ees oli üks auto ja seest ära sai sealt kaarega välja minna ja siis parkis ennast sinna rivi lõpuni. Ta ei tahtnud, et me teda chase'ime. Käi nagu nii loll, lihtsalt ütle, et kuule, et ma ei taha sinuga trenni teha, et näeme top 32 that's it, miks sa mõtled 3 vabandust välja, miks sealt minema minna? Et see oli siukene hale naljakas, tegelikult eelmine aasta oli sama seik, kus meil oli samamoodi treeningus. Siis ta ütles, et tal misfire ja mootor puterdab ja ei saa umbes liidi sõita ja et otsis vabandusi. Aga meil ei ole vahet. Siis võtsime lihtsalt, kes sealt järgmisena tuli ja nii oligi. Aga autost ja kõigest, selles mõttes kiirust ja kõik on väga hästi. Täna me panime juba selle refirõhu ka sellised. Et saad rohkem peal hoida mustrit? Ma saan rohkem peal hoida. Mustrit jääb meil üle, et kui me eile sõitsime kõrgema rõhuga, siis 2 ringi me nii hästi ära ei teinud. Või no me tegime, aga lõpuks oli ikkagi ref oli flat. Aga nüüd on tiim, nii et me oleme igal juhul valmis. Carbon Kevlar S15 creeps up onto the side of the E46 BMW. They hammer through the gears. Ranelou to lead out Jakob Kroll. Nice initiation from both guys as Kroll fires more angle at it. Ranelou goes for a big transition across the circuit on the handbrake, but look at that from Jakob Kroll. Fires the car down, washes it up into the door. Ranelou giving him a real nice lead line at the moment to follow. Goes a little deep there and Jakob Kroll stalls up once again. Needs to find the side of that BMW and he can't. Paar väikest asja, aga need huin ja krull kusjuures ei jäänud väga palju maha. Seega soovitaksin ikkagi olla tal küljes. Siin sirge peal oli niisugune autovahe 2 sees, aga siis 4. ta sai järgi, aga ta tagajoon oli suht pask. Nii et kui sa suudad rohkem ta joont jäljendada ja proximityt paremaks, siis on väga hea. Ainuke asi, et ta ennem seda hairpinni, ta vajutab ees jalapiduriga, pidurdab seal diiselis, et ole selleks, et saab valmis. Selge info käes.
There we go, off the line, Jakob Kroll to lead out Oliver Randlew as they hammer through the gears. A lot slower initiation. Let's look at that, right down on the side goes Oliver Randlew, hunting down the Polishman as they transition back for outside zone 4. Randlew takes use of the curb to slow their car down. Look at this from Oliver Randlew, real clinical, real clean chase from the Estonians. They fire in to the last outside zone. Randlew takes a gamble, puts the wheel onto the side of the car and across the line. So let's wait for both of them. Slow left for Randlew, right for Jakob Kroll. Who's going to take it through to the top 16? It's going to be Oliver Randlew. And Randlew carries on the hunt here in Spain for another podium. Fucking hell! Kõik oli timm. Kõik oli väga nii nagu peab. Aga noh, ta oli nagu lähedal, aga noh, ma vaatasin igalt poolt vaata, meeter siit, nagu seest poolt vaata, siis sa oled... Ei, ta tuli ütles ka, et nagu tee mis tahad, ma ei saa järgi sulle, et sa oled nagu nii kiire. Ta ütles küll, et pani gripi ja kõike, aga ütles, et no fuck, ei saa. Ei tasu ikka S15 teha. Mulle meeldib S15. Ilusam kui BEM. Paari sõnaga sõidust ei, alati on hea võita. Aga ma olen päris enesekindel, ma ütlen ausalt, et ühesõnaga ma ei üllatunud, et see nii läks, et mulle tegelikult kuidagi on nagu isegi sobib see kõik see praegu, see rada ja auto ja kõik on siukene, ma tunnen hästi kindlalt, et järgmine on kindlasti siukene päris korralik puremine, aga ma olen valmis. Piotr Veček, et ma tegelikult trennis sain taga sõita, ta oli kiire, aga ei midagi sellist, et ma sain tal trennis ka kätte, nii et ma ei tea muidugi, võib-olla ta keerab natukene juurde ja me peame ka natukene plaani pidama, kas keerama ka juurde. Aga ei, jumala tipp-top selles mõttes, et kõik on praegu hästi sobinud. Natukene tegime kiiremaks ka autot, tšut-tšut, aga mitte midagi ülemeelikut, et ma ära ehmataks. Et me peaks juba olema võrdlemisi kiired, nii et... Should be good. Should be good. Across the line. Väga mõnus tagasõit, kohe vaatan ära, Jotter ei teinud perfektset eessõitu, seega püüab perfektset eessõit teha, ära viimases üle küpsetanud ikka. Selge! Randlew hammers through the gears in that M50 Turbo BMW E46 and Randlew up and gone, pulled some pace on Viensek and Viensek now has to find some ground. Oh, and look at this from Randlew, absolutely driving away from Viensek. Viensek has to make a dive through the smoke to find the side of the BMW as Viensek sticks it to the front wheel across the line. Alrighty then, this is... Hea töö, Interist maa jäi magama. Go left for Viensek, right for Randlew. It's going to be a one more time. It's going to be a one more time. We come to you quickly, David Kalas. And one more time, too much in it. Ma arvasin, et meie. Ma arvasime ka. Ma arvan, Veits Kämm. Ta ütles mulle ka, ta küsis, et mis värk sul kiirendusega. Ma ütlesin, mul on full throttle, ma ei lase kordagi maha ja ma panen kuni neljandani ja clutch kickiga viskan. Ta ütles, see ematas nagu ära. Aga ma arvan, et see on Veits Kämm. Ready to try and get the run in alongside Viensek as he gets it onto the back bumper. Down he goes. Randlew so unfazed by Viensek as he parks that BMW side by side. Wow! Look at Randlew! No messing around in outside zone 4. Loses a little bit of ground but now starts to reclaim it as he transitions up back onto the side as Viensek fires it where it needs to be. Randlew tags the side of the Supra. Hea töö, väga hea töö. Töötuseni läks ja tuleb veel parem liit kui ennem. Eks ennem see kolmandast natukene puudu, et vaatad, et selle esimese ka ilusti laiaks seda, et kolmandast ei jõuaksid. Olgu, ma tegin väikse popui ka tolle. Tubli poiss ja siis viimases vaata, et ei overcooki sulle. Jah, davai, ma keskendun ainult liidile, mind muu ei huvita. Viensek, as they fire through the gears, Randlew fires that car to angle. Viensek now starts to repay the favour and tucks up on the inside of the BMW as they transition. Viensek goes wider than Randlew. He's up onto the curbing
käin nüüd vaatama, kas koostööd ka seda näevad. International hand signs for, oh, I did this and you did that, and here we go, decisions in. Who's going to take the win? Is it Viensek? Is it Randaloo? It's going to be Peter Viensek. We're going to come to you, David Kalas, a tough decision. Väga ilusad sõidud olid, väga ilus. No jaa, tegelikult ta neljandas, ta tegi mulle siukse tonksu, et see lükkas mind väljapoole ja sellepärast ma läksin enda trajektoorist välja. No see on ikkagist võrdlemisi kõva jälg. Ja pani sisse ja lükkas mind neljandast nagu välja, ma kukkusin enda trajektoorist, ma ei saanud enam sees olla ja sellepärast ma lendasin sinna välja. Ei tea, kohtunikud ju siis seda ei näinud. Ma selle one more time'iga ma ei ole üldse rahul. Ma arvan, et see on täielik bullshit. Bullshit, ma arvan, täielik. Järgmine kord me prindi välja putmati kirjad. Tõmbame peale. Ei, aga päriselt ta lükkas mind nagu ma sain aru. Esimene oli sinu juba. Ja oligi. Isegi seal kuradi line-upis tuli, no McKeever ütlesid, et nagu what the fuck. Täna on küll see päev, kus sa paned kaamera käima ja siis me kohtunike käest küsime, et kuule. See oli tegelikult... Palju te altkäemaksu täpsemalt saate? See oli ikka ebaaus. See esimene oli juba meie. Päris korralik. It's total bullshit. Bullshit? The first was mine and the second, there's a big mark on my door. He pushed me on the fourth outside and I couldn't get... But there was no second time. You wanted the first by 7-3. I know. And the second time he pushed me outside. He hit me quite hard on the door. Every driver, ask every driver on the pits and they'll tell you like. I know, everyone is telling that. That was total bullshit. Even in the drivers in the grid, in the lineup told me like, what the fuck? Yeah, but they said in that they gave it to Peter because your mistake was more than his, but he hit you and put you down. Yes, exactly. Tihti arvatakse, et sõitja on süüdi, tegelikult sõitja ei ole süüdi, tuleb kohtunike otsa vaadata. Sest et sõitjad annavad alati endast nagu 100% ja maksimumi. Sõitja tahab alati teha kõike selleks, et ta võidab. Mul ei ole mitte midagi nagu Pioteri vastu. Ta ongi nii kõva käpik ja nii kõva kärbes. Tema ei tee seda otsust. Et Pioter ei ole nagu milleski süüdi. Praegu on minu arust on täielik ebakohtune seis kohtunike poolt. Piotriga olid nagu need battle'id ülihead, ta sõidab üli hästi, nagu ma saan teda 100% usaldada, ma saan siukseid chase'e teha sellise venna taga. Et nagu kõik kredit läheb sellele vennale, et lihtsalt see kohtunik otsus oli sitt. Esimene oli võit juba. Ei olnud, oleks esimene olnud võit, me oleks väga hea meelega seal andnud. Miks ei olnud esimene võit? Ma ei mäleta praegu. Viitsek oli 3 autopikkust. Ma jätan seda praegu vaidlema. Olukord oli ilmselgelt nõme. Me nägime seda toksu, seda me sa kirjutasid. Seda me keerisime väga palju kordi edasi. Proximity is king, ütles Kalas. Proximity is king. Ja siis Viitsek on 3 autopikkust maas. Kus see proximity siis oli? Siis oli putmatt oli siis ainult. Ei, ma ei ütleks nii. Proximity is king, te ise ütlesite. Seda küll. Esimene kord oli 3 autopikkust maas. Kas mul me ei hakka siin praegu vaidlema, sellepärast et ei vii praegu mitte kuskile. Kuidas ei vii? Vaidlesid musta vaidlesid. Seekord läks nii. Ma ei ole jah ühegi selle asjaga nõus, sest et see ompt oli juba minu jaoks nagu vale otsus. See oli nagu täiesti vale otsus. Tegelikult see teisest ta sõitis, meil on video ka, ta sõitis mulle otsa ja mul läks ratas sinna ääre peale, kus on see... Ja sealt ta viskas mu offline'i ja ma ei saanud enam sisse ja sellepärast ma läksin. Ja me keerisime seda kohta palju edasi tagasi, mis on One More Time, mis oli seesama nõks. Pärast vaatad ka, mis ma sulle saatsin. Aga olete kodus? Olen ka kodus. Me võime need asjad uuesti läbi vaadata. Ma saan nii palju rääkida, kui ma enda eest oska rääkida. Ega seal muud ei ole. Vietsek ise ütles ka, et nagu ta ütles, et ma ei saanud siis stardis kätte, et see on sinu võit nagu. Et see jäi minu jaoks nagu... Vaatame üle, ma panen õhtul mingil asjad teile kokku rahulikult, siis saate vaadata ka. Kus see David on kuskil... What the fuck was that? Like this is the most bullshit call ever. You told proximity is king. Peter was 4 cars away. What the fuck? What How was it my fault? Like what the fuck? You're talking one thing in the briefing and exactly another thing. Do you have Polish flags on your glasses? Why should I have a Polish flag? What the fuck was that? Oil, calm down. He was 3 cars away. Yeah, but you need to first fulfill your lead run. Okay, he got like -3 on the third. He was out in the last hairpin. He didn't catch the last hairpin, and he was out in the outside zone 9. I can look what I think we shouldn't have this discussion right now. The situation isn't common. You're killing the sport. I do everything. I try to be like on the top. I do everything.
and you're killing my motivation. Because if I'm going to some popular names, I can't win. I do whatever I can, and I can't win. The only thing what I can do for you is check my notes. What was the reason of the scoring? Is the maximum what I can do for you? Like what I should. Yeah, what does it help anymore? Like all the world, everybody on the grid, all the drivers, all the teams came here, said, "What the fuck? How is it possible?" Only you are saying it was the right call. Everybody else in the world is saying like this is total bullshit. You're killing the sport. Stuff. I mean, I have the notes, but it's... No, not right now. Not right now. I mean, the situation isn't something to have a discussion right now. What do I have to do to win? I can't win it with a pure driving. What do I have to do to Well, win you it? can win with better driving. There was mistakes, which we Piotr saw. had mistakes also. Of course, that's why no it was one more proximity. time. And you said proximity is king. No On proximity. chase position, yes, but you also need to have a lead. Chase is not only part of the battle. Yeah, but when he was on outside zone 3. Oliver was, let's say, -3, but Piotr was 3 cars behind him. It didn't matter where Oliver was. Proximity was bullshit right there. You said proximity is king. There was none of it. And Oliver was on his ass from the initial line till the end. How can we say that? And then the second, one more time run, he pushed me outside where is the rubber. I got like it was really slippery. Slippery pushed me outside. That's why I went off track because I wasn't in the correct line anymore. He hit me, pushed me off my line. But he was off track. Normally, He hit him. with the hits, if there is a contact which is messing up with your line, you're then getting into the deceleration zone where you can reset But your there line. was no deceleration. No, it was before No, deceleration. it was on the outside zone 4. Before I was on 4. No, in the box outside zone 4. I was on throttle. He pushed me. I went outside. Now, if I would have lift off, that would have been. Let's say after. The only thing I can say right now about this situation is that the fourth zone where this tap happened, we were going back and forward. There was a tap. It was pretty tiny in our eyes. I mean, definitely it felt different inside. You feel the zone perfectly, the number 4. Then you feel perfectly the inner clip as well, number 5. And then the 6th clip was where you were putting the wheel off. What we did, we were looking through those things, and considering that the 4th was perfect, you managed to get the 5th also perfectly. That's the reason why we didn't decide that the, let's say the mistake in the 6th was caused by that. Because otherwise, if the hit was so big that he was pushing you out from the 4th, like when there was basically it was at the beginning of 4th where you had a contact. If he could push you out totally in the 4th with 1 wheel or 2 wheels or whatever, then definitely we could consider that it was big enough hit for that. That was the idea behind it. Why we didn't consider this touch or whatever it was so straightforward as a big mistake by Piotr, because we didn't see that it affected your driving so much. Most likely it did, as you just explained. Yes, it did. But on a live stream, going back and forward with replays, that was our perspective and point of view when we made this tiny decision. But in this battle, there were also other things that mattered. There should have been a one more time. Yeah, this is like the first one. This was like total bullshit. I'm not agreeing with this. How can a guy get a one more time if he's 3 or 4 car legs behind? If this would have been you on need to firstly fulfill, if you're not fulfilling all the zones, and you're basically, because of that running away, then you are taking possibility I wasn't to the wasn't running away. First, good. Second, good. Third, let's say -3 or whatever. He was in the box, but not deep in the box. But Piotr was from the initial line 3 cars back. And then also you were missing half of the outer zone 4, and you were also missing half of the outer zone 9. No, the 9 was good. I understand the 4th one, but he was missing the inner zone 8 and didn't fulfill the outer zone 9, and he was basically like straightening up. He was having angle correction coming from 8 to 9, and he also had small angle from 2 to 3. He didn't went to outer zone 9 also. I did it better than him. So even if we say that the both leads were shit, still he didn't have any proximity, and it wasn't because Oliver wasn't on the outer line. zone 4 is quite important. Yeah, but he didn't have proximity from the initial line. I know, but the thing is that you are bleeding points in the lead, you are bleeding points in the chase. Yes, his chase was not as good as yours, but his lead was better than yours.
And still, if you look on the pointing system, the lead is every time positioned 1 point higher than the chase. So the best scenario is that if both lead runs are great, and then it would definitely be how you're saying, like the proximity is king, and nobody would be able to question it at all. Yeah, but his lead wasn't great at all. I know, but it was still better than yours. Yeah, but let's say it was 2 points difference. What do you give if the proximity was 3 or 4 cars? Like chase to chase. The chase was shit from Piotr. But the chase is also affected by the lead. Yeah. What the fuck? What do I have to do? I do my best lead run, I go full throttle everywhere. And now it's suddenly my fault. What the fuck do I have to do? How can you say? If you would be fulfilling the zones as we were asking. He was. I wasn't deep enough maybe. But still. He didn't catch him on the starting line. Right, anyways, we don't have the video at the moment. You're too hot to discuss this thing. And we're hot, yeah, we're hot, all but the fucking season. This is killing the sport, this is killing my motivation. Like, I don't know what to do to win. Do I want to come back because of this bullshit? Every fucking time. Same thing with Piotr and Dean. It was all Dean. I understand you will never gonna say yes, sorry, it was our fault or something. You never say that. I understand. So there's no point if you go all those documents and papers and say yes, but we still think like that. I know it's not. So you theoretically you think, not theoretically, but realistically you're thinking that there are sitting 3.5 idiots and they just don't pay attention to what's happening there, right? That's what you're saying. For this run, yeah. I'm not saying like the whole thing, but for the first run, this was like 100% unfair. Like I get it what you're saying, that the proximity, you can't have good proximity if the lead is shit. I get that. But he didn't have proximity from the start line till the initiation, till the outside zone 4. And Oliver was on the line. Yep. Yes, outside zone 3 wasn't deep, but it was in the box. So you can't say that the lead was shit and that's why he didn't have proximity. He just misjudged Oliver's car speed and it was 3 car lengths behind, and you said proximity is king. There was he's basically the fastest man on the grid, and he misjudged, he couldn't catch me, and still somehow I lose and it's my fault. So I really don't know what to do. Like I said, if the lead run would be better, there would be no discussion like that and we would be putting it to our side for sure. You send your points. The lead to lead points and chase to chase points. I want to see them. Yeah, we can. We can do that. Anyways, thank you very much for letting off the steam on us. And Tarmo, you know, right now you are the judge, not Tarmo from Estonia. I know that. That's why I'm telling you to fuck off. Calm down and let's discuss it. That was Tarmo, that was not the judge. Yeah. Thank you guys. Have a great evening. Thank you. Thank you. Kalase point, et sul ei saa olla head proximity't, kui sul on kehv lead. Absoluutselt nõus. Aga ta kaotas proximity juba siis, kui see foori tuli läks roheliseks. Siis oli proximity kadunud juba. Ja kui initiation joon oli, siis oli see ammu kadunud juba. Sõit poolt põhimõtteliselt alandki, kui tal oli proximity juba pekkis. Nagu et, kuidas see saab leadiga seotud olla, kui tal polnud seda siis juba? Ta jäi 3-4 auto pikkusega maha. Jah, Olli oli 3. kast polnud sügaval, aga see oli sees. See oleks -3 võib-olla seal 100 punkti sõidus, on ju. Ei noh, aga... Grab some meat. Ikka teeb mõrud, eks ju. Ei no see pleks, mis sa paned sinna alla, et siia tulla üldse. Kogu see aeg, see pleks, ressurss, kõik. Meie kõikide aeg. Kõikide aeg. Kõik ohverdame endalt mingit tööd, pereaega, kõik asjad. Ja siis sul lihtsalt võetakse ära. Ja siis on lihtsalt mingi, ei. Näeme Iirimaal. No nii, nüüd on meil Hispaania võistlusest selline nädal aega möödas ja üldiselt me sellist asja pole kunagi teinud ja ei harrasta, aga me siiski tunneme, et see meie top 16 sõit oli niivõrd ülekohtune, et me võtame selle asja siit kokku, me oleme saanud nädal aega mõelda selle peale,
kohtunikud on kõik 3 oma hinnangud, oma nii-öelda punktid ja selgitused saatnud. Endiselt me ei ole nendega üldse nõus. Mingid asjad me oleme kindlasti nõus, sest et meie liidis oli vigu, VCQ liidis oli vigu. Aga nüüd need, kuidas need punktid anti ja mis selgitused sealt tulid, siis tegelikult kohati need olid meie jaoks nagu täiesti absurdsed. Ja hetkel siinkohal ma võtan puhtalt peakohtuniku siis selgitused ja toon välja mingid punktid, millega ma kindlasti nõus ei ole, mis minu arust oleks selle tulemuse täiesti teistpidi siis nii-öelda lõpuks määratlenud. Ma võtan pigem kokku need asjad, millele ma panin ise kommentaari taha, mis minu jaoks ei pidanud paika, et ülejäänud asjad, mis olid, nendega ma olin nagu nõus. Ja siis ma hakkan eest minema, võtame liidid praegu, võrdleme minu ja tema liide. Siis esimene kohe oli tema liidile öeldi, et ühesõnaga esimene outside zone 1-3 minul toodi välja, et mul oli väike nurk. Siis tegelikult temal oli veel väiksem nurk ja temal oli isegi vahepeal understeer, kust hakkas nagu otsemaks minema. Ja siis mina sain justkui selle deduction'it, minu puhul toodi see välja, tema puhul seda ei toodud välja. Siin on välja toodud, et temal oli good angle in the first part, ehk siis see ongi outside zone 1-3, mis tegelikult oli vastupidi, meie see nurk oli isegi parem. Siis edasi minu jaoks olid kaks jukest kõige suuremat viga, kus siis peakohtunik ütles, et inside zone 5, mina sain -4 punkti. Teised kohtunikud mulle sealt miinuseid ei andnud, ütlesid, et mina olin perfektselt joone peal. Siis peakohtunik annab mulle -4 punkti ja vastasele annab 0 punkti, kuigi ma saatsin pildid, ma saatsin videod, meie sooritus tegelikult oli parem ja ma ütleks isegi, et vastane oleks pidanud saama -4 punkti, et piltide video põhjal oli tema sellest kastist sees pool ja mina sain karistada selle eest. Kui ma pildid ja videod saatsin, siis öeldi, et see ei oleks tulemust nii või naa muutnud, mis on minu jaoks nagu väga loll vabandus, et tegelikult kõik sellised punktid asjad muudavad seda tulemust lõpuks ikkagist väga palju. Inside zone 8, kus siis tema sai karistada -1 punktiga, tema liid on siis praegu. Mina oleks öelnud, et seal oli -3, sellepärast et ta minu arust ta isegi ei saanud seda kasti kätte. No võib-olla tõesti puudutas siis esirefiga seda joont, aga see oli ikkagist väga-väga nii-öelda kauge kaarega. Ja veel, mis oli siis outside zone 9 ehk siis viimane kast, kus üks kohtunik andis minule -3 punkti ja vastasele -1,5, kuigi minu sooritus oli parem, ma olin seal kastis sügavamal sees, minu nurk oli suurem, aga minu siis deduction oli suurem, et järjekordne koht, kus minu meelest see asi nagu kindlasti paika ei pidanud. Ja ühtlasi viimase kurvi outside zone 7-9 oli temal siis siukene wobble, tema pidi korrigeerima, minul oli kõik ühtlane kiirus, nurk ja kastid nii-öelda käes. Lõpus oleks võinud sügavamal olla, aga see ei olnud -3 punkti. Siis edasi lähme minu liidi, mis peakohtunik ütles, mis oli minu jaoks jälle väga absurdne asi. Minu siis initiationi eest oli antud -1,5 punkti. Ja kui ma küsisin, et mis see on, sest et ühesõnaga koosolekul meile öeldi täpselt, nemad tahavad näha, et sa viskad siis, initiation on siis startimine, sa viskad flikiga ennast sinna kurvi, isegi väike käsipidur on korraks on lubatud, aga see on nende siukene eelistatud. Ma tegin fliki, ma ei pannud kässarit, ma läksin põhjagaasiga ja ma sain -1,5 punkti selle eest. Siis kui ma küsisin peakohtuniku käest, et miks ma sealt kaotuse sain punktides, siis öeldi, et this was not readable ja less aggressive. Ehk siis ühesõnaga, et see mingi flikk ei olnud vastase jaoks loetav ja ei olnud nii agressiivne, mida iganes see ka ei tähendaks, sellepärast et see oli agressiivne, see oli kiire flikk, järsk flikk ja see readable, selline asi pole mitte kunagi käinud üheski koosolekust läbi, mida loetakse readable'iks ja mida mitte. Ja kui ma küsisin, siis ega sealt tuli selline
mis ta ütles, et ta ei olegi seda varem koosolekut välja toonud, et nüüd edaspidi ta hakkab sellest rääkima. Sõitjana ma ei saa sellist asja teada, mis on readable või mis ei ole, kui sellest ei ole varem räägitud ja siis minult võetakse sellest punkte maha. See on täpselt see koht, kus üritatakse leida mingeid lollusi või mingeid siukseid punktide kohta, kus siis saaks minult punkte maha võtta. Ühesõnaga see Insight Zone või see esimene initiation on välja mõeldud asi. Tegelikult muud asjad me vist isegi katsime siin ära. Minu liidis veel Outside Zone 7 peakohtunik andis -2,5, teised kohtunikud sealt ühtegi punkti maha ei võtnud, sest et kast oli ilusti käes ja ilusti sügaval. Jällegist peakohtunik arvas, et ei ole piisav. Et ma tulin liiga vara välja, siis tegelikult see niimoodi ei olnud. Võib-olla ma oleks võinud olla ideaalis, ütleme 10 senti kaugemal, aga see ei olnud -2,5 punkti, et maksimum võib-olla -1. Peakohtunik veel ütles viimases Inside Zone 8, et ma olin üle joone, sealt ei tulnud küll miinust, aga et umbes see ei olnud perfektne. Jällegist vaadates videote asju, siis see oli igatepidi joone peal, et ma ei tea ausalt öeldes, kuidas inimesed nii erinevalt asju näevad. Nii, Chase'is. Siis minule tuli deduction selle eest, et esimeses kurvis ma ei olnud Outside Zone 3 jälituspositsioonis, ma olin tal hästi külje all, ma olin tal ukses ja ma ei olnud Outside Zone 3 ei olnud kastis. Tema oli seal kastis, aga mina ei olnud, aga ma olin tal külje all. Mina sain sealt miinuseid ja nüüd ma vaatasin kogu tema chase run'i üle. Tema ei olnud kastis Outside Zone 4. Tema ei olnud kastis üldsegist Outside Zone 7 ja Outside Zone 9. Ta ei olnud 3 kastis jälitades üheski sees. Ühtegi seda siis karistust sellele järgnenud, mingit deductionit sealt ei tulnud, seda ei ole siin mainitud, et see olid tema vead. Aga siis minul on see viga tehtud, kui mina ei saanud seal siis ühte kasti kätte. Ja lõpuks ma võtan selle asja kokku niimoodi, et nende siis peakohtuniku selgitus oli see, et ma sõitsin eest ära ja sellega karistati mind. Ja see on minu meelest järjekordne täielik siukene lollus, kus meie tandemi koosolekul oli rõhk sõnal proximity is king. See tähendab seda, et see nii-öelda siis see lähedus, et see on selle raja nii-öelda võluvõti ja seda nad hindavad väga-väga kõrgelt. Mina selle osa täitsin väga hästi. Vastane, tegelikult ma nüüd olen järgi analüüsinud, siis ta jäi maha seal, ütleme niimoodi, et ta viskas ennast valele joonele. Mitte kiiruse pärast, ma ei usu, et ta maha jäi, aga ta sattus valele joonele, viskas hilja sinna sisse ja sellest tekkis selline suur vahe. Aga mind karistati selle eest ja minule öeldi, et mina sõitsin eest ära. Ehk siis minu veaks loetakse, et ma lähen põhjagaasiga kurvi, käsipidurit ei tõmba. Ma ei tea, mis iganes tähendab, et ma ei teinud readable'i seda initiationit, on ju. Ja mina sain kõik need asjad enda kaela, et ühesõnaga järjekordselt täielik bullshit. Nii et ühegi selle kohtuniku otsusega ma nõus ei ole. Ja see oli selline, ütleme, et suuremad asjad, mis ma siit kokku võtsin, neid väiksemaid asju, võib-olla oli mõni veel siin. Lõppkokkuvõttes on ikkagist see, et need põhjendused ja need deductionid on ikkagist välja imetud kuskilt sealt pastakast. Nädal aega hiljem saadeti mulle siis peakohtuniku poolt see kokkuvõte ja see oli nii põhjalik, et see ei ole võimalik, et ta kõik selle tegi nagu seal samas see hetk. Ehk siis ta ei saatnud mulle seda paberit või neid note, mida ta tegi seal koha peal sellel hetkel. Ehk siis ta vaatas, ma kujutan ette 10 korda järgi ja siis tegi need nii-öelda mingid deductionid, mis tegelikult ei päde. Nii et ühesõnaga, meil oli tuline vaidlus nendega, meie selle otsusega siiamaani nõus ei ole. Nemad ikkagist on, raiuvad meile vastu. Aga ühesõnaga, nii on. Ega meil kahjuks midagi rohkemat teha ei ole. Meie järgmine etapp on Iirimaal, eks siis vaatame, kui tuline see meie vaidlus on, kas me sealt kvalist saame edasi või mitte.
kas reegel on kõigile sama, kui ka läheb ühele poole, kuigi tõde hoopis muu. Kalas, mis mäng see on? Kalas, mis mäng see on? Rannalule tehti räpaselt Piotri poole, kaldus see voor. Kalas, mis mäng see on? Kalas, mis mäng see on? Kurva Bober võtas Snickers ja näita, et asi on aus, aga praegu on tunne, et perse kukkunud on see mäng. Ma nägin seda pilku, seda külma, valivad Poola mõõtu, ühele antakse kulda, teisele jäetakse ainult jäägid. Oliver tegi oma töö, oli terav, oli puhas, aga rajal keeras tuul ja otsus tuli pask. Kas sa näed või teed end pimedaks, kas reegel on kõigile sama, kui ka läheb ühele poole,